السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Yüce Allah'ın lütfuyla Müslüman Ahmediye cemaati Ahmediye cemaatinde çocukları vakf etme eğilimi çoğalmaktadır. Ben her gün mektuplar alıyorum. Bazı günlerde bunların sayısı 20-25'e kadar ulaşıyor. Burada anne babalar doğacak olan çocukların vakfe nau olmalarını rica ediyorlar. Vakfe nau kapsamına alınmasını rica ediyorlar. 4. Halife Rahimahullah bunu cemaatin önüne sürdüğü zaman önce mustakil değildi, sonra onu mustakil haline getirdi. Ve cemaat dahi özellikle anneler her ülkede lebbeyk dediler. Bundan 12-13 sene önce cemaat buna dikkat etti. Ondan dolayı vakfe nau çocukların sayısı 28 binden fazlaydı. Şimdi bu sayı Yüce Allah'ın lütfuyla 61 bine ulaşmıştır. Bunlardan 36 binden daha fazla erkeklerdir ve diğerler kızlardır. Yani zaman ile birlikte bu eğilim çoğalmaktadır. Biz çocuklarımızı doğumdan önce vakf etmeliyiz. Fakat yalnız çocukları vakf-ı nau için ileri sürmekle anne babaların sorumlulukları azalmamaktadır, tamamlanmamaktadır. Hatta eskisinden daha fazla çoğalmaktadır. Şüphesiz bir çocuğun terbiyesi anne babalar üzerindedir. O görev. Ve anne babalar kendi çocuklarının iyiliğini isterler. Onun dünyadaki eğitimini, terbiyesini isterler, dini talimatını dahi isterler de eğitimini. Eğer anne babalarda bu eğilim varsa, din eğilimi varsa. Ancak şunu da unutmamalıyız. Her çocuk cemaatin, özellikle vakf-ı nau çocuğu cemaatin emanetidir. Onların elinde. Onun terbiyesi ve onu cemaatin en iyi
toplumun iyi parçası haline getirmek anne babaların görevidir. Ancak Vakf-ı Nav çocukların terbiyeleri, onların dini ve dünyadaki eğitimine dikkat etmek özellikle ve onları daha iyi bir şekilde hazırlayarak cemaate vermek, bu bakımdan dahi bir görev haline getiriliyor, bir sorumluluk haline geliyor ki çocuğun doğumundan önce anne babalar söz veriyorlar. Her ne doğarsa, kız olsun erkek olsun, biz onu Allah için, Allah-u Teala'nın dini uğruna, Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in aşığı ve hizmetçisinin misyonunun tekmili için, ki o da işaret-i hidayettir, İslamiyet'in dünyaya İslamiyet'i yayma görevidir. O da Allah-u Teala'nın hakkını vermeye doğru insanlara dikkat etme misyonudur. Birbirlerimizin hakkını vermek konusunda İslamiyet'in talimatını dünyanın her üyesine ulaştırma görevidir bu misyon. Bunun için çocuklarını ileri sürerler. Bu küçük bir sorumluluk değildir. Vakf-ı Nav çocukların anne babaları, özellikle anne doğacak olan çocuğun doğumundan önce Yüce Allah'a bir söz vererek söz veriyor ve cemaatin önüne ileri sürüyor o çocuğunu ve halifeye yazıyorlar. Biz Hazreti Meryem gibi, Hazreti İsa'nın annesi gibi Yüce Allah'a, Hazreti Meryem'in annesi gibi söz vererek Vakf-ı Nov'ya veriyoruz çocuğumuzu. Rabbe inni nazartu laka ma fi batni muharraran fatakabbal minni innaka antas semiyul alim. Ey benim Rabbim, benim karnımda ne varsa ben onu senin uğruna veriyorum, senin önüne. Ben bilmiyorum nedir, erkek midir kız mıdır, fakat her ne varsa benim arzum vardır, duam vardır ki o dinin hizmetçisi olsun. Fatakabbal minni. Ya Rabbi, benim bu isteğimi kabul et. İnnaka antas semiyul alim. Sen çok dinleyen ve bilensin. Onun için benim acizane duamı kabul et. Ben biliyorum bu dua benim kalbimin sesidir. Bu anne babaların isteği olur çocuğun doğumundan önce ve olmalıdır da bir Ahmedi annenin Vakf-ı Nav için çocuğunu ileri sürdüğü zaman ve bunda babalar dahi kapsamındadırlar. Bu dua Vakf-ı Nav'ya ileri süren için anneler ileri sürüyor. O zaman bu sözü tamamlamak için sorumluluklarını dahi bilmesi lazım. O sorumluluk hem anneler üzerine düşüyor hem de babalar üzerine düşüyor. Vakf-ı Nov'da çocuk, anne ve baba her ikisinin rızasıyla cemaatin, halifenin önüne sürülüyor. Allah-u Teala bu duayı Kur'an-ı Kerim'de şu gayeyle saklamamıştır ki bir hikaye ileri sürmelecekti eski zamanın. Aksine Yüce Allah bu duayı o kadar sevdi ve bunu sakladı Kur'an-ı Kerim'de ki gelecek olan anneler dahi böyle bir dua ederek kendi çocuklarını din uğruna olan üstün fedakarlık yapan çocuklar haline getirsinler. Her mümin dinini dünyadan daha üstün tutma sözünü veriyor. Fakat vakf yapan bunun en üstün seviyesine ulaşan olmalıdırlar. Onun için başlangıçtan beri anneler ve babalar çocukların zihnine bunu koyarlarsa sen Vakf-ı Nav'sun ve biz seni haliseten dinin uğruna için vakfettik ve senin hayatının gayesi de ancak bu olmalı.
ve bununla birlikte dualar dahi ediyorsa o zaman çocuklar bu düşünceyle doğacaklar, bitecekler, yetişecekler ki biz İslamiyet'e hizmet etmeliyiz. Biz tüccar olmalıyız, biz oyuncu olmalıyız, biz filan şubeye gireceğiz diye düşünceyle onlar yetişmeyecekler. Aksine onlar soracaklar. Ben vakfe nev'yum. Cemaat bana söylesin, halife bana söylesin, ben hangi şubeye gideyim? Artık dünyayla benim hiçbir ilişkim yoktur. Benim annem doğumundan önce bir söz verdiydi ve dualar benim doğumundan önce ettiydi. Sonra benim terbiyem yaptı. Öyle ki ben dünya yerine dini arayayım. Ben şanslıyım ki benim annemin dualarını Yüce Allah kabul buyurdu ve benim annemin çabalarını, benim terbiyem için yaptığı çabaları dahi Yüce Allah meyve verdi o çabalara. Ben şimdi asla dünyadaki bir hırs olmadan, dünyadaki bir istek olmadan yalnız din için kendimi vakfediyorum. Bu düşüncenin belirtisi önce Vakf-ı Nev çocukları kendi vakfını yenilemekten önce 15 yaşında bunu yenilemeleri lazım. Bunun için ben ilgili görevlilere talimat verdim. Yazılı olarak onlardan alın. Onlar Vakf-ı Nev'yu cari etmek istiyorlar ya cari edecekler, ilerletecekler. Sonra 20-21 yaşında tahsilleri bitince onlar için gereklidir. Camiye girmemiş olanlar bunu tekrar yazsınlar. Sonra eğer birisine denilirse biraz terbiye al, bir şubede eğitim al, o zaman tekrar yazsınlar. Yani her merhalede vakfin o çocuğu bizzat kendi kalp isteğine göre, kalp rızasına göre kendi vakfına bağlı kalacağını belirtsin. Bu konuda daha önce de söylediğim gibi birkaç defa ben söylemiş bulunuyorum. Bir vakfen o çocuğunun bir düşüncesi şöyle olmamalı. Ben eğer vakfet edersem maddi olarak nasıl biz geçineceğiz? Yahut bu vesvese onların kalbinde eğer doğarsa biz anne baba ya mal hizmetini nasıl yapacağız? Yahut diğer bir şekilde onlara nasıl hizmet edeceğiz bedensel olarak? Geçen günlerde burada vakfın o çocuklarla benim bir dersim vardı. Bir çocuk sordu. Eğer biz vakfederek cemaate bütün hizmetlerimizi cemaate verirsek o zaman biz anne babamıza mal bakımından yahut bedensel olarak yahut genel olarak nasıl onlara hizmet edebileceğiz? Bu sorunun doğması şunun belirtisidir ki anne babalar çocukluğundan beri vakfın o çocuklarının kalbinde bunu yerleştirmediler. Biz seni vakfettik diye. Şimdi sen yalnız ve yalnız cemaatin emanetisin bizim elimizde. Diğer çocuklar, kardeşler bize hizmet edecekler. Sen yalnız kendini halifenin önüne kendini ileri süreceksin ve onun emirlerine göre hayat süreceksin. Hz. Meryem'in duasında muharreren kelimesi vardır. Onun anlamı budur işte. Ben bu çocuğu dünyadaki sorumluluklardan ayırdım. Ve ben dua ediyorum
haliseten din sorumluluğu onun eğilimi olsun. Onun için öyle anneler ve babalar, ilk olarak ben onlara şunu söylemek istiyorum. Vakf-ı Nav'un yalnız adı kafi değil. Vakf büyük bir sorumluluktur. Bir Vakf-ı Nav'un gençliğe ulaşıncaya kadar anne babanın ve ondan sonra onun kendisinin bu sorumluluğu oluyor. Bazı kızlar ve erkekler maddi dünyadaki eğitimi alanlar zahirde çok coşku gösteriyorlar. Kendi hizmetlerini ileri sürüyorlar. Fakat daha sonra öyle örnekler dahi önümüze çıktı. Şu bakımdan bırakıp gidiyorlar ki cemaatin verdiği maaş ile onlar geçinemiyorlar diye. Büyük bir gayeyi elde etmek istiyorsanız o zaman darlık ve özveri mutlaka yapacaksınız. Eğer çocukluğundan beri çocukların vakfın çocukların zihnine şu yerleştirilirse ki vakıftan daha üstün bir şey yoktur. Dünyada başkasına göreceğine, şunu düşüneceğine, benim filan sınıf arkadaşım benim gibi talim eğitim alarak milyonlarca kazanıyor ve ben ayda onun bir günlük maaşını dahi elde edemiyorum. Böyle düşünmemelidirler. Düşünmeleri şu olmalı ki Allah-u Teala bana bir yer vermiştir. O dünyadaki maldan çok daha üstündür. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bu sözünü önünüze koyun. Dünyadaki mal bakımından kendinizden aşağı olana bakın ve manevi bakımından kendinizden daha üstün olana bakın ki maddi yarışmaya gireceğinize manevi yarışmaya girebilesiniz. Onun için vakfın o çocukları özellikle tahsilini bitirmiş olanlar kendileri dahi zahiri ve mali durumunun iyiliği yerine manevi durumda iyilik istesinler, onu iyileştirmeye çalışsınlar. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam her Ahmedi'den şunu bekliyordu ki onun seviyesi çok yüksek olsun. Bir çocuk ki annesi babası onun doğumundan önce onu din için hizmet vakfettiler ve onun için dualar dahi ettiler. Öyle bir çocuk bu kadar yüksek seviye nasıl çalışmaya yüksek seviyeye çalışmaya ulaşmaya çalışmalı. Mesih Muhammed Aleyhisselam diyor ki ben kendi görevimi sayıyorum. Kendi cemaatime nasihat edeyim. Ve onlara söyleyeyim, şunu ulaştırayım. Gelecekte her insanın yetkisi vardır. İster dinlesin ister dinlemesin. Eğer birisi necat istiyorsa ve hayatı tayyibe ve ebedi hayat arıyorsa o Allah-u Teala'nın rızası için hayatını vakfetsin. Ve her bir bu çabada hayatını geçirsin. En yüksek mertebeye ulaşsın ve diyebilsin ki benim hayatım, benim ölümüm, benim özverim, benim namazlarım Allah içindir ancak. Ve Hz. İbrahim Aleyhisselam gibi onun ruhu konuşsun. Aslamtu li Rabbil Alemin. Ben kendi Rabbime tabi oldum zaten. Mesih Muhammed Aleyhisselam dedi ki insan Allah zatında kaybolmadıkça, Allah'ın zatında ölmedikçe yeni bir hayat bulamaz. Onun için siz benimle alakalı olan kimseler, siz görüyorsunuz Allah için hayatın vakfı, ben kendi hayatımın aslını sayıyorum. Gayesi sayıyorum. Benim gayem budur ve aslım budur. Sonra kendinizde bakın. Aranızdan kaç kişi vardır? Benim bu işimi kendileri için istiyorlar ve Allah için
hayat vakfetmeyi aziz tutuyorlar, seviyorlar. Onun için Vakf-ı Nav çocukları genel Ahmedi'den daha üstün olarak böyle bir makama ulaşmaları lazım. Diğerler dahi vakfediyorlar din uğruna ve her bir insan vakfedemez. Bunu da Allah-u Teala söylemiştir. Aranızdan özel bir taife olmalı, din bilgisini elde eden ve sonra diğerler kendi insanlarını anlatsın. Dünyadaki işlere niye girmişsiniz? Fakat Mesih Muhammed Aleyhisselam dedi ki dünyadaki iş yaparken dahi Allah-u Teala'nın korkusu ve din daha üstün olmalı. Vakf-ı Nav çocukları kanaat seviyelerini dahi çok yükseltmelidirler. Özveri seviyelerini dahi çok yükseltmelidirler. Şunu düşünmemelidirler. Biz mal bakımından zayıf olacağız. O zaman daima kardeşlerimiz bizi küçük sayacaklar. Yahut anne babalar bize dikkat etmeyecekler diğerlere dikkat ettikleri gibi. İlk olarak anne babaların asla böyle düşünmemeleri lazım ki Vakf-ı Nav azdırlar. Vakf-ı Nav'ın üstünlüğü ve makamı çok daha üstündür. Onların gözünde olmalı. Fakat Vakf-ı Nav çocukları kendisi bizzat ebedi olarak dünyanın en aciz insanı saymalı kendisini. Vakf-ı Nav çocukları özveri seviyesini yükseltmelidirler. Ayrıca ibadet seviyelerini dahi yükseltmelidirler. Kendi vefa seviyelerini dahi yükseltmelidirler. Ve kendilerinin ve anne babalarının verdikleri sözü tamamlamak için bütün yetenekleriyle çalışmalıdırlar. Din uğruna çalışmalıdırlar. Dinin üstünlüğü için çaba sarf etmeleri lazım. O zaman Allah-u Teala onlara şeref verir. Ve Allah-u Teala mükafat vermeden bırakmaz hiç kimseyi. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bir seferinde kendi sözlerimizi vefa ile tamamlamamız konusunda nasihat ederek şöyle buyurmuştur. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de onun için Hz. İbrahim Aleyhisselatü Vesselam'ı methetmiştir. Mesela buyurdu ki ve İbrahim allazi vaffa, o verdiği sözü tamamladı. Onun için verdiğimiz sözleri tamamlamak küçük bir şey değildir. Ve o söz hayat vakfetmenin sözü ki vakfe zindagi sözü ki bunun hakkında Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın dertli kelimelerini biz dinlemiş olduk. Sancı dolu. Bu ne kadar yücedir. Yüce bir sözdür. Eğer her vakfın o kız ve çocuk erkek bu verdiği sözü vefa ile tamamlayan olursa biz dünyada bir inkılap yaratabiliriz. Bazı çocuklar, anne babalar bana geliyorlar, karı koca, ben de Vakf-ı Nav'yum diyor, benim karım da Vakf-ı Nav'dur, benim çocuğum da Vakf-ı Nav'dur. Yahut anne diyecek ki ben Vakf-ı Nav'um, baba diyecek ki ben Vakf-ı Nav, benim çocuğum Vakf-ı Nav'dur diyecek. Bu methedilmeye değer bir şeydir. Ancak bunun gerçek faydası cemaat ne zaman alacak? Ne zaman ki vefa ile verdikleri vakf sözünü tamamlayacaksınız. Ancak cemaat o zaman faydalanacak. Hz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Hz. İbrahim Aleyhisselatü Vesselam ile alakalı olarak vefa konusunu bir yerde daha da açmıştır ve şöyle demiştir. Hz. Mesih Muhammed Aleyhisselam diyor ki Yüce Allah'a yaklaşmak için onun yolu şudur. Onun için sıdık gösterelim. Doğruluğa bağlı kalalım. Vefanız doğru olsun Allah ile. Hz. İbrahim Aleyhisselatü Vesselam yaklaştı Allah-u Teala'ya. Onun sebebi şuydu. Dedi ki ve İbrahim allazi vefa, Yüce Allah buyurdu. İbrahim öyle bir zattır ki vefa gösterdi.
Yüce Allah'a Teala'ya vefa göstermek ve sıdk ve ihlas göstermek bir ölüm ister. Bir insan dünya ve onun bütün lezzetleri ve şanlarını yok etmeye hazırlanmazsa ve her zillete ve şiddet için, darlık için Allah-u Teala uğruna razı olmazsa bu sıfat olamaz. Putperestlik şu değil ki insan bir ağaç yahut taşa ibadet etsin. Aksine her şey Allah-u Teala'ya yaklaşmaktan mani olan ve ondan daha üstün tutulan o bir puttur. Ve o kadar put insanın zatında olur ki o bilemez. Ben putperestlik yapıyorum. Bu yıllarda, bu çağda PS'ler put olmuştur, internet put olmuştur, dünyayı kazanmak put olmuştur, diğer arzular put olmuşlardır. Mesih Muhammed Aleyhisselam dedi ki, insan bilemez. Ben putperestlik yapıyorum ve o içten yapıyor oluyor. Onun için ne zamana kadar insan haliseten Allah-u Teala için olmazsa ve onun yolunda her sıkıntı çekmek için hazır olmazsa sıdık ve ihlas rengini ortaya çıkması mümkün değil. Hz. İbrahim Aleyhisselatü Vesselam'a bu lakab nasip oldu. Dedi ki Allah-u Teala böyle bir lakab verdi Mesih Muhammed Aleyhisselam'a. Öyle boşu boşuna mı verildi bu lakab? Hayır. İbrahim Allazi Vaffa sesi ne zaman geldi? Ne zaman ki o çocuğu feda etmek için hazır oldu. Allah-u Teala amel ister. Ve amelden razı olur. Ve amel sıkıntı ile olur, gelir. Yani insan iyi ameller yapmak için Allah-u Teala'yı razı etmek için ameller için özveride bulunması lazım. Kendisini sıkıntıya sokması lazım oluyor. Ancak bir insan ebedi olarak sıkıntıda bulunmaz. Amel yapmakta sıkıntı vardır fakat daima sıkıntı da olmaz. Bir insan Allah-u Teala'nın rızası uğruna sıkıntı çekmeye hazır olursa Allah-u Teala onu sıkıntıya dahi sokmaz. İbrahim Aleyhisselam ne zaman Allah-u Teala'nın emrini yerine getirmek için çocuğunu kesmek istedi ve tam hazırlandı. Yüce Allah onun çocuğunu kurtardı. Çocuğun canı dahi kurtulmuş oldu ve babaya sıkıntıdan dahi necat buldu. Ateşe kondu İbrahim Aleyhisselam. Fakat ateş üzerine bir etki yapamadı. Yüce Allah'ın yolunda sıkıntı çekmeye insan razı olur. Allah-u Teala'nın yolunda sıkıntı çekmeye hazır olur her insan. O zaman Yüce Allah sıkıntılardan kendisini korur. İşte bu seviyedir. Yüce Allah-u Teala'nın sevgisini çekmek için ve onun lütuflarını elde etmek için. Hz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam onu bizim önümüze koymuştur. Ve bizden onu elde etmemizi beklemiştir. Bu yüksek seviye her vakfın o çocuğu buna ulaşmaya çalışmalı. Her vakfı zindagi bunu bilmeli. Hayatını vakfetmiş olan herkes bilmeli. Özverinin seviyeleri yükseltmedikçe bizim vakfı zindaginin iddiaları yüzeysel olacak. Bazı anneler derler ki biz Kanada'ya geldik. Bizim çocuğumuz Pakistan'da murabbidir yahut vakfı zindagidir. Onu dahi buraya çağırın ve burada ona görev verin. Yahut bize yaklaşsın, bize gelsin. Siz vakfettiniz. O zaman niye talep ediyorsunuz? O zaman bu istekler niye? İstekler bitti. Söylediğim gibi vakfın o
da almak eğilimi çoğalmaktadır. Çok iyi bir şeydir bu. Bu eğilimi Allah-u Teala için halis ederek bunu çoğaltın. Durumun değişmesiyle kendi sözlerinizi zayıflatan yahut bozan olmayınız. Mesih Muhammed Aleyhisselam dedi ki sıkıntı olmadan, eziyet olmadan özveri olamaz. Eğer durum değiştiyse ona tahammül göstermeliyiz. Özellikle öyleler ki onlar kendilerini vakf için ileri sürdüler. Yahut anne babaları çocuklarını ileri sürdüler ve ondan sonra onu yenilediler. Biz kendi sözlerimizi cari ettireceğiz. Devam ettireceğiz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın buyurduğu gibi bir insan Allah için her özveri için hazır olursa o zaman Allah-u Teala ona çok mükafat verir. Bırakmaz. Ve çok aşırı derecede ona mükafatlar verir. Dua ediyorum bütün vakfın o çocuklara ve anne babaları dahi vakfın gerçeğini anlayarak verdikleri sözü tamamlayanlar olsunlar. Ve vefa seviyelerini yüksekten daha yüksek hale getirmeye çalışsınlar. Özet olarak bazı vakfın sorularını ben burada beyan etmek istiyorum. Bazı vakfın o çocuklarının zihninde küçük hatalar vardır. Zannediyorlar ki onlar için ayrı bir tanım haline gelmiştir. Evet tanımdır. Ancak bu tanım ile birlikte onların olağanüstü bir şekilde davranış olmamalı ayrı bir şekilde. Bu tanım ile birlikte onların özveri seviyelerini yükseltmelidirler. Bazı kimseler vakfın o çocuklarının beyninde şunu yerleştiriyorlar. Sen çok öz bir çocuksun. Bunun neticesi şudur ki büyüyünce dahi onların beyninde öz olmak kalıyor. Ve bu soru burada dahi bu gibi sözle bana ulaştı. Vakfın gerçeğini arka plana atıyorlar. Ve vakfın onun lakabını hayatının öz haline getiriyorlar. Biz öz insanlarız diyorlar. Bazı kimseler şunu düşünüyorlar. Biz vakfın o çocuklarıyız. Onun için biz nasirat ve lecna eğer varsa çocuklar, atfal ve çocuklar diyorlar ki bu programlara katılmamalıyız. Bizim ayrı bir kuruluşumuz vardır. Bu tamamen batıl bir düşüncedir eğer bir insanın zihninde varsa. Cemaatin bir görevlisi dahi hatta amir dahi kendi yaş bakımından yan kuruluşunun üyesi oluyor hayatına, yaşına göre. Onun için her vakfın o kız ve erkek bilmeli. Kendi yan kuruluşlarının üyesidirler yaşlarına göre. Ve onların programlarına katılmak gereklidir onlar için. Ve katılmayanlar konusunda yan kuruluşun başkanı bana haber versin. Eğer vakf-ı nav ıslah olmuyorsa o zaman öyle bir çocuğu yahut genci vakf-ı nav'dan dışarı atacağız. Evet, eğer bazı cemaat programlarında vakf-ı nav'ın programı varsa, yan kuruluşunun programı varsa o zaman kendi aranızda öyle bir zaman ayrılabilir ki orada yan kuruluşlar kendi programlarını yapsınlar ve vakf-ı nav kendi programlarını yapsınlar ve aralarında bir clash olmasın, yani birbirlerine karşı girmesin, olmasın bu program. Bunu öz olarak düşünmeliyiz. Vakfın o öz çocuklardır. Fakat öz olmak için ispat etmeleri lazım. Ne ispat etmeleri lazım?
biz Allahu Teala ile alaka olan konusunda diğerlerden daha üstünüz. O zaman öz sayılacaklar. Allah korkusu onlarda diğerlerden daha fazladır. O zaman öz sayılacaklar. Onların ibadet seviyeleri diğerlerden çok daha üstündür. O zaman öz sayılacaklar. Farz namazlarıyla birlikte nafile namazını dahi kılanlardır. Onun için o zaman öz sayılacaklar. Onların genel ahlak vasıfları seviyesi çok üstündür. Bu da bir alamettir öz olmanın. Onların konuşmalarında diğerlere mukabil çok fark vardır. Öz olarak fark ediyor insan. Öz terbiye görmüş ve dinini dünyadan her durumda üstün tutan bir zattır. O zaman öz olacak. Kızlar varsa onların elbisesi ve tesettür etmeleri tam İslamiyeti talimatının bir örneği olmalı. Ki diğer insanlar görerek dahi gıpta etsinler ve desinler ki gerçekten bu ortamda kalarak dahi bunların elbisesi ve tesettürü olağanüstü bir örnektir. O zaman öz sayılacaklar onlar. Erkekler ise onların gözleri hayadan dolayı aşağı bakmalıdırlar. Kötülere bakmamalıdırlar. O zaman öz sayılacaklar. İnternet ve diğer şeyler boş, lağıv şeyleri, boş şeyleri göreceklerine o vakti din bilgisini elde etmek için sarf eden olsunlar. O zaman öz sayılacaklar. Erkeklerin zahiri şekilleri onları üstün tutan olmalı diğerlerden. O zaman öz sayılacaklar. Her gün Kur'an-ı Kerim'in tilaveti yapanlar olacaklar. Ve onun buyruklarını arayarak onlara göre amel eden olacaklar. Kızlar ve erkekler vakfine o çocukları o zaman öz bilecekler. Yan kuruluşlar ve onların programlarında ve cemaatin programlarında diğerlerden daha fazla katılanlar ise o zaman özdürler. Anne babaya iyi muamele ve onlar için dualarda diğer erkek kardeş ve kız kardeşlerinden daha üstün ise o zaman bu üstünlüktür. Evlilik zamanında hem kızlar hem erkekler dünyayı göreceğine dini gören olurlarsa ve o zaman ve onu zinde tutan olurlarsa bu evlilikleri o zaman din talimatına göre amel ederek alakalarını tutan olursa o zaman öz sayılacaklar. Onlar da tahammül diğerlerden daha fazla ise kavga, fitne ve fesat zamanında onlardan korunanlardır. Hatta barıştırandır insanları. O zaman özdürler. Tebliğ sahasında en öne gelerek bu görevi yapanlardır. O zaman özdürler onlar. Hilafete itaat ve onun kararlarına amelde birinci safta iseler o zaman özdürler. Diğerlerden daha fazla tahammül yapan, özveride bulunan ise o zaman özdürler. Kibarlık, aciz ve bu gibi konularda onlar herkesten daha üstün ise, kibire karşı cihad edenler iseler o zaman özdürler. MTA'de benim hutbelerimi dinleyen ve benim her programımı görenler iseler ki onlar orada yol bulsunlar o zaman özdürler. Eğer bu sözler ve bütün diğer sözler Allah-u Teala'nın sevdiği, eğer bunu yapanlar ise ve o bütün Allah-u Teala'nın sevmediği ve yasak ettiği şeylerden uzak duranlar iseler o zaman kesinlikle şüphesiz çok özdürler. Yoksa sizde ve diğerlerde asla bir fark yoktur. Anne babalar dahi bunu hatırda tutmalı ve böyle çocuklarını terbiye etmelidirler. Bu yolda. Çünkü eğer bunlar varsa o zaman dünyada inkılap getiren, inkılap yaratan
sizi yapmıştır Allahu Teala, sizleri. Eğer bunlar yoksa ve bundan dolayı dünya sizin örneğinizi gören değil ise, o zaman öz olmak bir yana sözlerinizi tam yerine getirmemek ve sorumluluğunuzu yerine getirmemek konusunda anlaşmayı bozanlarda sayılacak sizi Allah-u Teala. Onun için terbiye devrinden geçirerek anne babalar bundan sorumludurlar. Bu bakımdan öz yapsınlar onları bu bakımlardan ve büyüyünce bu Vakf-ı Nau çocukları bizzat öz olmanın üstün seviyesine ulaşsınlar. Söylediğim gibi din eğitimi konusu arasında dünyadaki eğitim esnasında değişik devirlerden geçerek cemaate sorun. Ben hangi dala girmeliyim? Ben kendinizi karar vereceğinize. Dal seçme konusunda vakfın o erkekler, oğullar, oğlanlar. Daha önce de söylemiş bulunuyorum. Cami Ahmediye'lere girerek murabbi ve muballik olsunlar. Bu onların birinci eğilimi olmalı. Tercihleri. Buna gerek vardır. Cemaat çoğalmaktadır Allah-u Teala'nın lütfuyla. Yalnız öyle ülkelerde değil, yeni cemaatler ki orada cemaat kurulalı uzun zaman geçmiştir. Aksine yeni ülkelerde Allah-u Teala'nın lütfuyla cemaat vermiştir Allah-u Teala ve orada cemaatler kurulmaktadır. Ve bizim her ülkede birçok murabbilere ve muballiklere ihtiyacımız vardır. Sonra bizim hastanelerimiz için doktorlar gereklidir. Pakistan'da Rabbat'a birçok doktorlar, değişik uzmanlara ihtiyaç vardır. Kadiyan'da hastanede doktorlar gereklidir. Eğer buradan gidemiyorlarsa dünyadaki insanlar benim hutbemi dinliyorlar. Kendi ülkeler, kendi vakfına buna dikkat etsinler. Ve öz uzman doktorlar gereklidir. Büyük bir boşluk vardır. Uzmanlar bizim elimizde çok az. Afrika'da doktorlar gereklidir. Ve her şubedeki doktorlar gereklidir. Sonra Guatemala'da şimdi büyük hastane yapılmaktadır. Oradan Kanada'dan dahi gidebilirler. Burada doktorlar gereklidir. Ve bu çoğalacak bu gereksinme gelecekte. Endonezya'da gerek vardır. Ve bu cemaat çoğaldıkça bu gereksinme çoğalacaktır. Onun için öz olarak, uzman olarak bu ülkelerden yüksek bilgi alarak ve tecrübe edinerek vakfın o çocukları, doktor olan çocukların öne gelmeleri lazım. Ve hangi ülkelere gitmek kolay ise oraya gitmeleri lazım. İleri sürün kendinizi, o zaman cemaat sizi gönderecek. Okullarda hocalar gereklidir. Kızlar ve erkek her ikisi bu işi yapabilir. Onun için buna dikkat edin. Hoca olmak mühendisler ve mimarlar gereklidir ki camiler, merkezler ve hastanelerin yapımı konusunda tam gözetim yaparak ve plan yaparak cemaat mallarını koruyabilsinler. Az parayla daha iyi bir kolaylık verebilsinler. Sonra paramedik staff vardır. Hemşireler vesaire. Orada da oraya gelmelisiniz. Bu birkaç önemli şubelerde cemaat buna muhtaçtır. Gelecekte duruma göre bunlar değişecek bu gereksinmeler. Bazı vakfın o çocuklarının kendi istekleri dahi bazı konularda daha fazla oluyor. Bana soruyorlar. Ben onlara sorarak izin veriyorum. Okuyunuz diyorum. Onların ilgisini görerek. Fakat burada ben öğrencilere şunu dahi söyleyeceğim. Bilginin değişik şubelerinde araştırmaya dahi girsinler ve genel olarak burada vakf-ı novalar ve diğerler dahi
öğrenciler dahi bunun kapsamındadır. Bilginin değişik şubelerinin araştırmasında bizim en güzel bilginler olsun. O zaman gelecekte din bilgisini verenler Ahmedi olacaklar ve din öğrenmek için size muhtaç olacak. Orada dünyadaki bilgi verenler dahi Ahmediler olacak ve dünya size muhtaç olacaktır. Bu durumda Vakf-ı Nau çocukları dünya işlerini yapıyor olacaklar. Fakat onların gayesi bu bilgi ve bu iş vasıtasıyla Allah-u Teala'nın vehdaniyetini dünyaya ispat etmek olacaktır. Onun dinini yaymak olacaktır. Aynı şekilde diğer şubelerde dahi Vakf-ı Nau çocukları gidebilirler. Fakat temel gaye şudur. Her bir insan onu bilmeli ki ben vakf-ı zindagiyim. Hayatını vakfetmiş bir isim ve her ne zaman cemaat isterse ben dünyadaki işi bırakarak din için bir özür ve bir bahane uydurmadan geleceğim. Önemli bir söz her Vakf-ı Nau hatırında tutmalı. Dünyanın işlerinin yapmasını onlara veriliyor bazen. Ancak bu dünyadaki işler onları Allah-u Teala'nın ibadetinden ve dinin bilgisinden ve dinin hizmetinden mahrum eden olmasın. Aksine onun en üstün seviyelerini elde etmek onların ilk eğilimi olmalı. Kur'an-ı Kerim'in tefsiri ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın eserlerini okumaları her Vakf-ı Nau için gereklidir. Vakf-ı Nau şubesi 25 yaşına kadar bir müfredat hazırlamıştır. Ondan sonra kendileri dini mutalanızı çoğaltın. Bu gereklidir. Anne babalara dahi ben söylemek istiyorum. Ne kadar isterlerse kendi çocuklarının terbiye etsinler. Bunun etkisi olmayacak. Ne zamana kadar ki sizin kendi sözünüz ve ameliniz ona göre değil ise anne babalar kendi namaz durumlarını örnek haline getirmelidirler. Kur'an-ı Kerim'i okumak için örnekle ileri sürmelidirler. En güzel ahlak için örnek olmalıdırlar. Din bilgisini öğrenmek için kendilerini dahi dikkat etmeleri lazım. Yalandan nefretin en üstün seviyelerini ileri sürmeleri lazım. Çocuklarda bazen biz bir görevliden eziyet edilmiş onlara nizam elinde yahut görevliler elinde konuşmaktan perhiz etmeleri lazım olacak. Emtiye de en az benim hutbelerimi mutlaka dinlemelisiniz. Ve bu sözler yalnız Vakf-ı Nau anne babaları için değil, her Ahmedi istiyor ki onun nesilleri cemaate bağlı kalsınlar. Onlar için gereklidir ki evlerini Ahmedi evleri haline getirsinler. Dünyadaki evler haline getirmesinler. Yoksa gelecek nesil dünyadan ya girerek dinden dahi uzaklaşacak ve Allah'tan dahi uzaklaşacak. Ve dünya ve akıbet her ikisini mahvedecekler. Dua ediyorum. Yalnız anne babalar Vakf-ı Nau çocukları Allah-u Teala'ya yaklaşan olmasınlar. Yalnız aksine onların akrabalarının amelleri dahi onları her çeşit kötü isimden onları korusunlar. Her Ahmedi gerçek Ahmedi olsun ki onun Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam onu sık sık bize nasihat etmiştir ki dünyada biz çarçabuk Ahmediye cemaat ve gerçek İslamiyet'in bayrağının yükseldiğini görelim. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bir yerde bize nasihat ederek şöyle buyurmuştur. İnsan bir iki şeyden zanneder ki ben Yüce Allah'a razı ettim. Halbuki bu böyle olmaz. İtaat büyük bir iştir. Eshabların itaatları itaat idi. Gerçek itaat idi. Onun örneği bizim önümüzdedir. Diyor ki itaat kolay bir şey midir? Her kim tam olarak itaat etmezse bu cemaatimizin adını kötüye çıkarıyor. Buyruk bilmiyor. Birçok buyruk vardır.
Nasıl ki cennetin birçok kapısı vardır. Birisi bir kapıdan girer ve başkası başka bir kapıdan girer. Aynı şekilde cehennemin dahi birçok kapısı vardır. Olmasın ki biz kapıyı, cehennemin kapısını kapatıyorsunuz ve ötekini açık tutarsınız. Öyle olmasın. Sonra diyor ki bir insan biat ederek yalnız şuna inanmamalı ki bu cemaat haktır. Ve yalnız bu kadar inanmakla bereket elde edebilecek. Yalnız inanmakla Allah razı olmaz. İyi amel olmadıkça çaba sarf edin. Bu cemaate girmiş iseniz iyi olun. Muttaki olun. Takva sahibi olun ve her kötülükten korunun. Dillerinizi yumuşak tutun. İstiğfar eyleyin. Ona alışık olun. Namazlarda dua edin. Dua ediyorum Allah-u Teala hepimize bu nasihatlere göre amel etmemizi nasip etsin. Bizler dahi ve bizim nesillerimiz dahi hayır ve takvadan yana olsunlar ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın misyonunu tamamlayan olsunlar. Amin. Elhamdülillah. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر